Dankscheen sea fa dise Klauss nämen un ekj hop, daut es eene groote Help fa junt. Un wie sent soo schaftich, daut Menschen sieekjen no mea lieren von daut Evangelium vespreeden, de Woarheit moaken Menschen, soo Menschen kjennen Gott kjanen un am deenen. Wan jie wellen, wie haben een Buak, jie kjennen metmoaken en daut Buak met dise Klauss, daut woaren jie unjen daut Link finjen, daut woat en PDF sennen. Un soo, wan jie nich wellen, jie kjennen bloos uk de Videos nämen, soo aus jie wellen. Oba dankscheen fa dit un Gott säajen. All right. Dankscheen, Jacob, fa ons hia dit hia kort aunfieren. Soo, nu daut näakjste, wua wie ons nu wellen met beschaftjen, es, woo implementieren. Woo brinjen wie, implementieren meent, woo brinjen wie nu Ministerio de Esperanza SBS en de Kjoakjen nenn? Soo aus Jakob sajcht, dit es waut Nieet fa Gemeinden, hia uk soogoa fa de Bibelschool hia, un doch lang nich waut Nieet. Ekj well junt meist fuaz een bät de Jeschicht vetalen, wua un woo dit gaunze Dinkj äwahaupt mol em Stonen jekomen es. Wie fangen veleicht fresch waut aun, daut toom fresch oppwakjen, veleicht opp een kjlien bät aundren Wajch, aus wie daut mol jehaut haben. Oba ekj well ons hia mol een bät aunfieren. So, how do we implement el Ministerio de Esperanza SBS in our churches? So, woo implementieren wie dit gaunze Ministerium de Esperanza nu von SBS en onse Kjoakjen nenn? Onse Kjoakjen sent jlikj mea aula gaunz kjlien. Un wie haben väl niee Menschen, dee haben nuscht em Hinjagrunt von bekaunt, von waut Evangelisation es äwahaupt jewast en onse Konferenzkjoakjen un soo wieda. So, wan maun nich selfst bekaunt es met waut de Ministerio es, kaun maun daut uk nich werkjlich met Krauft ooda met eene äwazeugende Krauft implementieren, en de Jemeent nenbrinjen. Wie kjennen nich jäwen von waut wie nich haben. Hast mol waut wajchjejäft, waut du nich hast? Ekj jleew, ekj hab noch nich. Ekj hab mie lang fa Joaren jefroacht, un de Bibel sajcht, du saust dän Näakjsten soo leewen aus die selfst. Un wan ekj mie selfst nich jleich, woo kaun ekj dan dän Näakjsten leewen? Doa hab ekj lang met jetwiewelt. Un wan ekj de junge Koppels, waut sikj befrieen wellen, jeweenlich froag ekj dee en äare Tiet, wan see sikj befrieen sellen, lijcht bie aun de Kjast, woo sea jleichst du dien Partner? Un dee sajen, na, soo sea daut ekj mie dän well befrieen. Un dee finjen goanich eene Auntwuat. Dee spinnen doa daut Kjriez aul aula fuat un dee finjen kjeene Auntwuat nich. Un daut, dee jleichen de Froag jerassisch schlajcht, wan ekj dee froag. Wiels dee haben goanich wada daut to erkjlären. Un ekj sie to de Conclusion jekomen, waut Jesus selfst sajcht, daut wie motten ieescht mol ons selfst mol lieren to leewen, Gott to leewen, un daut wie de Leew Gottes kjrieen, dan kjenn wie dee wiedajäwen. Soo, en aundre Wieed, waut ekj well sajen es, wan du un ekj nich bekaunt sent met eene Sach, woo wellen du un ekj bejeistat woaren von eene Sach, waut wie nich kjanen doonen? Soo, dise vondoag un morjen saul ons halpen bekaunt woaren, bejeistat woaren, un dan kjenn wie dise Bejeistrunk un dise Sach wiedajäwen. Daut es wie hia vondoag un daut es wie morjen. Un ekj well junt een bät Jeschicht vetalen von woo dit gaunze mol haft aunjefongen. Daut sent aul sea väl Joaren trigj. Around 40 years, veleicht uk aul boolt. Soo, aum basten doo wie dit en de Kjoakjen nenbrinjen, wan wie selfst bekaunt woaren un bejeistat woaren, un dan kjenn wie met Schwung un Äwazeigung met dit wiedajäwen fa waut wie jekjräajen haben. Punkt A sajcht es dit, daut wie fangen dan mol aun met daut Exekutivkomitee. Soo, wäa es Exekutivkomitee? Jakob Giesbrecht es nu de Direktor en Ministerio de Esperanza. Jakob un Natalia sent doa, kjenn wie sajen, aus onse Direktores doa. Un doamet sent jewesse Persoonen, waut em Executive Band sent. Daut meent, daut sent daut hechst veauntwuatlichste Komitee, waut toop met onsen Direktor toop schaufen doonen. Un doa unja kjemt Punkt B, un daut sent dan de Jemeent äare Veträda. Wie haben hia Veträda, un veleicht kjenn wie morjen irjentwanea noch dee mol väastalen, wäa dee sent. Veleicht soogoa noch mol een Bilt nämen, wudd scheen sennen. Un uk daut Exekutivkomitee, wie sent nich aule hia, wiels Willy Reimer es krakjt nu en Texas met Bob Five. But wie woaren nu met kjikjen. Soo, daut ieeschte es daut Exekutivkomitee mott selfst bekaunt sennen met waut daut gaunze Besträwen es. Un nich mau bloos bekaunt sennen, oba dee motten bejeistat sennen, dee motten Schwung hinja sennen un soo wieda. Soo daut de gaunze Komitee mott met däm gaunzen Besträwen vom Ministerio bekaunt sennen, nich bloos met däm Besträwen, oba uk met dän Hinjagrunt von de Entstehung en de Jeschicht. Toom Biespel, waut aul jedonen worden es, un waut de Plons sent, un waut dan de Äwajenj sent un soo wieda. Soo, daut Exekutivkomitee mott uk, soo met däm gaunzen Äwagank von Evangelisationskomitee, ea dit Ministerio de Esperanza SBS es, un daut es noch nich mol een Joa oolt. Ministerio de Esperanza es noch nich een Joa oolt. Daut es een Joa trigj, wua wie aun, wiels daut es jeroots, daut es noch nich mol. Daut wia bie eene Sitzunk, wua Jakob, Natalia wieren, opp eene auljemeine Prädja- un Diakonen-Sitzunk, daut es nu Sindach, woat dee sennen. Doa kjeemen wie mol opp. Sellen wie veleicht mol Evangelisationskomitee veleicht mol no de Bibelschool brinjen, de Prädja- un Diakonenrot brinjen, dan mol seenen, waut wie doarut moaken kjennen, daut wie daut vestoakjren kjennen. Soo, daut es noch nich mol een Joa oolt, wua daut Jedanken gaunz rut kjemt. Woat nu Sindach een Joa, wua daut Jedanken mol een bät opp dän Desch jelajcht woat. Soo, wie motten bekaunt sennen met dise gaunze Jeschicht. Un dan komen wie wieda, wua daut gaunze Äwagank dan passieet es en disem latsten Joa. Krakjt soo uk mott wie met däm Organigramm un met äare Oabeitsbeschriewungen. Ekj weet nich, woo väl Tiet wie woaren haben, morjen veleicht noch opp daut gaunze noppkjikjen, opp dän Organigramm un met onse Oabeitsbeschriewungen un soo wieda, wieda noch noppkomen, daut weet nich, aus de Tiet ons daut woat erlauben, oba daut haft eene gaunze Struktur. Ministerio de Esperanza SBS es een gaunz kompleetet, strukturellet Program. Daut es gaunz kompleet. Un weet nich, aus wie woaren waut derch aunkomen, om daut noch aula to seenen to kjrieen. Näakjstens es uk daut, es wichtich, daut wie de Vision un daut Ziel, doa sajcht Jakob aul briefly von, waut daut Gaunze es, daut wie weeten, waut Ziel wie haben. Un eent sell jie nu aul haben doljeschräwen opp dän ieeschten, waut Jakob sajen deed. Waut es daut? De plautdietsche un de spaunische Welt met daut Evangelium bekaunt moaken. Daut es daut groote Ziel. Doa komen dan noch kjlandre Ziele, jo. Oba daut es daut groote Ziel. Doa mott wie met bekaunt sennen un daut mott ons Kjleet sennen. Wie haben ons daut Kjleet aunjetrocken, de Welt rom ons, de plautdietsche Menschen un de spaunische Menschen, uk soo de Tarahumara, waut de Spaunisch räden doonen, met daut Evangelium bekaunt moaken, daut dee dän Harn finjen kjennen, daut dee kjennen deelnämen un Poat woaren aun daut Rikj Gottes. Soo, ekj well junt nu kort de Jeschicht vetalen von, woo kjemt daut, daut wie, aus wie met daut aunfangen deeden, wan ekj froag, woo kjemt daut, daut wie met dit mol haben aunjefongen? Ekj well junt kort vetalen, woo daut mol aunfangen deed. Mol lang trigj wia wie de General Conference hia en Mexiko. Oba dan hauden dee ons hia schlieslich jesajcht, nu sent jie groot jenuach, nu kjenn jie auleen. Dan formden wie ons hia aus Conferencia Menonita de México. Daut wia dan soo Blumenort, Burwell, Steinreich, wie wieren dree Kjoakjen. Lota kjemt Salas doatoo, lota kjemt noch El Valle doatoo, daut sent fief Kjoakjen. Un dan, oba to dee Tiet wia de EMC hia. Eenje von junt sent hia veleicht noch von Kanada, von de EMC Kjoakj. Toom Biespel Hillside wia von EMC häajestalt, jo. Un wia dan 79, dee wia von de EMMC. Soo, wie wieren dree veschiedne Konferenzen. Un Prädja, Evangelist un Liera Diedrich Horms, däm kjenn wie daut vedanken, daut et hia mol haft eene Evangelisation jejäft. Diedrich Horms kjeem dan mol met dise Idee opp, jie aus dree veschiedne Konferenzen, woa wie ons mol toopstonen, un dan woa wie mol een Komitee formen, un daut nant sikj Evangelisationskomitee von dise dree veschiedne Konferenzkjoakjen toop. Un dan ha wie, fa Joaren fungen wie aun met dit to schaufen. Un aus wie met dit aunfungen, dan daut wia hagelnie. Soont jeef et en onse Community nich. Daut wie mol wudden em Spikja Owentvesaumlungen haben von dree veschiedne Konferenzen aunjestalt un dan Rädnasch nenholen von buten un von hia. Un dan wudden wie daut Evangelium mol en de Darpa, bloos mol en de Darpa, goanich en Kjoakjen, eefach mol en Spikjasch. Dan sent wie doa soo bie 51 Tee, sent wie doa noch mol bie Peter Spikja, jleew ekj, jewast. Wua Rauten un weet nich aules waut bennen wieren. Doa hauden wie Evangelisation. Dan jeef et noch nich soo de Poat en aulawäajen. Dan musten wie noch seenen, waut wie doa Licht aun haben. Un een Speakersystem wia noch nich to finjen. Dan brocht Diedrich Horms een kjlienet Speakersystem met von de States, daut wie sea, wie wudden von doa lachen, wie met soont wudd aunfangen. Doa fungen wie dan aun met Evangelist Diedrich Horms. Fungen wie aun un hia soo bie Campo 30 un bie Scheenfeld un waut ieescht emol Materialis Thiessen wia. Daut stund wie nich foadich, dan ha wie doa bie eene Evangelisation jehaut. Jinkj jraslich sea scheen. Dan hab wie soon Jans Team hia nenjeholt. Es noch irjentwäa bekaunt met Jans Team? Jo, nä, wie sent noch nich von Jans Team bät bekaunt. Un dan fungen wie aun met dise Evangelisation. Un ekj well junt sajen, to dee Tiet, daut wie Prädjasch ut jieda Kjoakj hab wie utjefäacht, Sakj to Sied, Howajakj, daut es daut Spekj hinja däm Kola, von aul daut Mäl un Stoff un soo wieda, meist dootjesparkt sikj, bowen opp de Spoasch muak wie, vesocht wie Fia to veleiden, om daut wie noch wudden een bät Licht haben. Daut wia nich soo wie mien Oam hia. Un ekj wull een Drot aufkjniepen, ekj docht, daut wia ut daut Fia, nu wia ekj to faust un tackad un tackad, ekj docht, bie dise Evangelisation kjnakj ekj hia bloos doot. I really thought, that's mien Enj von Evangelisation dan. Un ekj weet nich, woo ekj doa opp eemol loos von kjeem. Un ekj weet nich, woo ekj doa soo rauf jedocht, daut wia hia bowen. Soo, wie Prädjasch wieren doa, wie fäajden un wie wieren gaunz doabie. Un wie brochten daut en onse Kjoakjen nenn. Remember? Hia sent, wäm denkjt daut noch, daut wie met dit haben jeschauft? Jrod een poa Stekj sent hia bennen. Un that was fun. Un wie brochten daut en de Kjoakjen nenn, oba opp eemol wort daut weinja un emma weinja. Daut es emma soo, wie fangen met irjent waut Goodet aun un wie haben Schwung, oba dan well daut stella woaren. Un ekj kaun meist nich jleewen, woo väl Lied wie hia vondoag sent, waut jie bejeistat sent aun dit. Wie woaren Schwung haben un wie woaren daut Evangelium rutbrinjen. Met Gott siene Krauft un met siene Unjastettunk un met ons Poat doa to doonen. Un wie haben aul. Un wie wellen wieda. Aus wie dan aunfangen deeden, doa soo bie Materialis, de Thiessen, waut nu es hia daut Studio nich mea, oba aus see daut aunwäajen deeden, dan haben wie doa eene Evangelisation jehaut. Un daut es nich soo, daut wie de eent wieda, daut wia dikjlich ieescht doa. Mau waut nu de Transmission es doa es. Ah jo, daut to een Jeschaft wia. Doa haft Lionel, mien Sän, sikj met Jesus jetroffen. Doa neem hee dän Harn aun, met Jans Team, dee wieren doa dan. Doa sie ekj vondoag noch stolt äwa. Ekj kaun seenen, waut derch de Evangelisation, waut wie vondoag Ministerium aundoonen, mien Sän haft doa dän Harn jefungen. Praise the Lord. Soo, un dan haben wie daut disen Wajch derch Joaren jedonen, derch väle Joaren. Un haben weet woo väl mol aulawäajen Evangelisation jehaut. En veschiedne Spekjasch, ekj weet nich en woo väl Städen, oba dan mott wie sajen, opp eemol dan fangt daut aun, aula aun uttostoawen. Un wort bie ons schwaka un wort stoakja. Un jeft je dan Cambios em Komitee un soo wieda. Un äwa aul däm, waut doa passieren deed, wia, onse veschiedne Kjoakjen opp eemol fungen met Owentvesaumlungen aun un deeden uk veschiedne Sachen aunstalen. Dan opp eemol säd wie, na, dan bruck wie veleicht nich soo sea krakjt hia tus bie onse Menschen, dan ha wie veleicht jrata. Un dan hab wie groote Evangelisationen aunjestalt. Dan hab wie soon Walter Neufeld häajeholt von Paraguay un haben groote Zeltvesaumlungen aunjestalt met Dietsche, Spaunische un Tarahumara. Soo, wie haben groote Dinja aul jedonen, haft jrasich sea scheen jedonen, scheen jegonen. Un dan opp eemol kjeemen wie to dän Punkt, daut Evangelisationskomitee, wie motten noch mol waut doonen. Un dan hab wie daut Buak, wäa kjant aula daut Buak The Five Love Language? Oh, good for you. Läs daut noch mol wada, it's a beautiful book. Jieda Marriage saul daut äwajeläst haben, jieda Persoon selfst. Daut hab wie en Plautdietsch äwajesat. Haft dit Komitee jedonen, daut hab wie. Nu es daut Ministerio de Esperanza, daut hab wie soogoa en Audioband. Soo, daut es aul eene Jeschicht. Un äwa däm opp eemol sag wie, doa fält mol fresch mol wada Moot, doa fält mol fresch daut mol wada to pläajen, daut Launt mol wada fruchtboa to moaken. Un äwa däm es daut nu meist krakjt een Joa trigj, wua dis Jedanken aunfangen deed. Un ekj kaun nich jleewen, wua wie bennen een Joa nu aul sent. Un waut wie aul bennen een Joa jedonen haben. Wie sent en de Philippines jewast, wie sent en Cuauhtémoc jewast, wie sent en Bachíniva jewast, un wie sent en El Porvenir jewast. Un waut wie aul aules veplont nu haben, noch met dit to doonen. En Casas Grandes woa wie näakjstens een grooten Event haben. Wie wellen een Jugendtreffen haben, gaunz kort em Februar. Aaron, du motst noch mol Propaganda doonen. De Lied froagen aul sea. Daut kjemt uk derch Ministerio de Esperanza SBS. So, we have a lot of good plans. Un Gott woat daut noch sea säajnen. Un väle Menschen woaren toom Harn komen. Väle Christen woaren dit oppjewakjt woaren. Un onse Kjoakjen woaren derch dit revived woaren. Derch Ministerio de Esperanza SBS, onse Kjoakjen sellen fresch oppjewakjt woaren. Bejeistat woaren fa daut Evangelium rutbrinjen. Wie sent en soone groote Jefoa, daut wie bloos aus Kjoakj mau wellen bennen onse Fia, bennen kjennen onse Fia wenjen, un feina Gottesdeenst haben, un jleewen, wie haben Gott een grooten Jefaulen jedonen. Et es fein toopkomen. Un daut es fein doabennen bäden un sinjen. Daut es fein, daut Wuat Gottes to haben. Oba weet jie, Gott es nich tofräd met, soo aus Jakob aul säd, daut mott rut. Wan wie nich, de Kjoakj nich rut doonen, dan doo wie nich ons Job. Un ekj vetru, daut Ministerio de Esperanza woat halpen, daut wie von nieem woaren, Menschen de Kjoakj nenkjrieen un dan dee bejeistren un dan woa wie rut. Daut Evangelium rutbrinjen. En väl veschiedne Städen noch. Un opp väl veschiedne Wäaj noch. Soo, hia hab jie kort dan nu de Jeschicht. Ekj hab noch een Deel utjeloten. Oba hia hab jie eene korte Jeschicht un wie gonen äwa no de Sied 3. Dan go wie äwa no de Veträda. Wan wie äwa gonen no Punkt B. Wäa sent Veträda? Veträda sent dee Persoonen, waut rutjeroopt worden sent von Ministerio de Esperanza SBS, dee haben dan jekjikjt no de veschiedne Kjoakjen, woont sent dee Lied en de Kjoakj, un wie haben met de Pastores jerät, ooda met aundre Persoonen jerät, wäm denkj jie en june Kjoakj wudd en dit Komitee nenpaussen, ooda en disen Ministerio de Esperanza nenpaussen, dee hia wudd wellen sennen mettooabeiden, een Vebindungsjlied sennen von de Kjoakj no Ministerio. Un Ministerio, ekj well noch eemol sajen, daut es een niea Oam von de Bibelschool. De Bibelschool haft een freschen Oam. Un ekj mucht noch eemol trigjkomen, toom Biespel, jie kjanen aun de Gauss daut Sendo. Hab jie daut Sendo mol jeseenen un hab jie daut mol jeläst, waut daut Sendo unja sajcht? Daut sajcht doa: Empfangen, ausrüsten und weitergeben. Ministerio de Esperanza es nu de Oam von wiedajäwen. Wie haben bie de Bibelschool aul siet Joaren, meist 60 Joa, hab wie sea ons beschäftigt met onse Menschen lieren, daut dee Kjantnis kjrieen un daut dee bekaunt woaren met daut Wuat Gottes un daut daut woaren bätre Mana, bätre Frues, bätre Vodasch, bätre Muttasch sennen un bäta en de Kjoakj methalpen un soo wieda. Un doa sent wie emma sea met jefokust jewast, oba wie haben ons kjeenmol werkjlich kunt, ooda deeden weenichstens nich, ons werkjlich aunstrenjen, disen dredden Punkt, wiedajäwen, iernstlich mol aun met to schaufen. Un Gott sie Dank, daut een Joa trigj haben dit mol äwadält, daut de Bibelschool kjricht nu vellich een stiewa, stoakja Oam, waut Ministerio de Esperanza SBS heeten deit, waut dän Schwunk von de Bibelschool kjricht. Un wäa es de Bibelschool? Daut es eene School von waut väl veschiedne Kjoakjen Dräja sent. Konferenzen en väle Kjoakjen un eenzelne Lied stonen hinja de Bibelschool. Un dee haben nu, dee aula toop haben nu eenen stoakjen Oam jekjräajen, waut daut Evangelium nu woat halpen wieda to brinjen. Met Kjoakjen toop. Ministerio de Esperanza SBS es nuscht ut sikj selfst. Wan wie daut selfst sellen, dan haben wie nuscht. Ministerio de Esperanza SBS es een Oam von de Bibelschool. Un wäa es de Bibelschool? Daut es een Dinkj, waut väle Kjoakjen toop haben. Un dee aula toop haben een Ministerio de Esperanza SBS, wua de Kjoakjen derwen deelnämen, nich mau derwen, sellen un kjennen un doonen deelnämen, om daut Evangelium bäta un stoakja un jrata wieda to brinjen. Un opp Städen, wua wie nich jewast sent. Wie auleen aus Bibelschool wudden never han kunt no de Philippines foaren. Nunca. Doa rieekj wie nich han. Oba met dise Unjastettunk, dee wie nu haben, kjennen wie no de Philippines un sent en Kambodscha jewast un wellen noch een Deel mea Dinja doonen. Soo, Veträda sent dee, waut en de Kjoakjen, von de Kjoakjen nenkomen, daut wie dise Dinja toop doonen. Un om daut wie kjennen, Punkt B, fein, onse veschiedne Jemeenden rajcht implementieren. Veträda, wäa es aule Veträda en de Kjoakj? Komt mol, stot mol opp, bitte schön. Aul dee, waut Veträda sent. Kjenn mol oppstonen. Oh, there you go. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Good. Jeff een Applaus. Soo, jie sent huach veauntwuatlich, dise Bindeglieda von de Kjoakjen ons toop brinjen un von hia no de Kjoakjen un wada trigjkomen. Un jie sent dee, waut daut Wota en de Kjoakjen moaken om toom. Daut deit nich Jakob Giesbrecht, daut deit nich daut Exekutivkomitee. Wie woaren halpen. Oba jie sent dee, waut daut Wota en de Kjoakjen motten toom moaken, daut daut fresch woat un daut en dit Wota de Menschen nenn wellen, soo aus disa, waut doa 38 Joa besied jeläajen haft. Dee Lied sell jie halpen, daut fresche Wota nenn hupsen. Do you get it? Did you get the point? Soo, wie woaren bäden, daut dise Junges woaren vibrantes sennen. Un wie wellen ons Job doonen. Wie wellen ons Job doonen. Soo, jie motten met de gaunze Jeschicht bejeistat woaren un jie motten Dach un Nacht dit en jun Hoat haben. Dach un Nacht. 365 Doag daut Joa. Un daut 24 Stunden Dach. Soo, jie sent de hechst veauntwuatliche Persoon, dit to implementieren. Un nich mau bloos auleen, jie woaren jun Wajch sieekjen, woo daut to doonen. Un daut kjemt noch een Stekj lota noch to han. Oba wan jie dan nich besent met selfst en dise Mission jewast sent, un jie haben Menschen metjebrocht ut de Kjoakj, Un jie beläwen daut toop Dinja, dan komen jie met june Schopkjes toop enne Kjoakj nenn. Un dan woa jie enne Kjoakj sajen: "Weetst du waut, wie wieren doa un doa un doa. Un wie kjennen nich aundasch, aus wie motten daut enne Kjoakj metdeelen." Kjenn jie seenen, woo jie daut Wota woaren toop kjrieen? Met lud sennen. Wie motten ons vekjeepen. Met daut Mul too haben un nich sajen, woo well wie waut vekjeepen. We have to speak up. We have to give testimony. And we have to give what we have experienced. Wie motten metdeelen, waut wie erläft haben met Gott un met de Menschen un met däm Heiljen Jeist. Un hia soo de, aum basten es, wan ekj daut saj, de tweede Punkt hia es, wan wie selfst bekaunt sent met de Jeschicht un woo daut aula jeworden es, daut finally nich mea soo wichtich, oba krakjt nu en dise Transition, waut wie nu moaken dan von Evangelisationskomitee nom Ministerio de Esperanza SOS, mott wie een bät de Jeschicht weeten, von wua kom wie, waut saul jedonen woaren un woo läft et nu opp eemol wada opp un daut wie met daut gaunze Schwung kjrieen. Punkt 3 sajcht hia soo, opp Sied 3: Nicht nur bekannt sein, sondern so viel wie möglich mit den verschiedenen Anstellungen persönlich mitmachen, sich dem Chaleco gut anziehen. Un ekj well junt hia een bät waut sajen. Miene Fru wia emma nich sea jlekjlich, wiels dee jleewd, dee wudd jleewen, dee waut Menschen bie de Bibelschool toom tweeden Mol deepen. Un ekj säd, dee well ekj nich bloos tweemol, oba uk 10 Mol eensjemol, wan fälen deit. Un weetst du waut, jie aus Veträda, jie motten en disen Ministerio de Esperanza nenjedeept woaren. Gaunz, daut nich een Hoa drieech blift. Waut meent daut? Bekaunt sennen un bejeistat sennen un gaunz fa de Sach. Bien bautizados en el Ministerio de Esperanza SOS. Vestoa jie, waut daut meent? Doatoo bruck wie kjeen Wota. Ons dän Chaleco gaunz auntrakjen von Ministerio de Esperanza. Bien puesto. Un daut meent, ons one Tiet kjenn wie daut nich. Daut brukt Tiet, daut brukt Dedicación un Compromiso. Ooda Compromiso y Dedicación. Soo, wan ekj kjikj, doa wua wie aum Aunfank doamet moaken deeden aus Pastores, un wie brochten onse junge Menschen doamet un han, wua jie mie meist nich jleewen, woo wie han en de ooltkolonische Darpa von ut de oole Schoolen, waut veleicht aul too wieren, haben wie Bräda un kjliene Bakjsjes jeholt, om Settich aunstalen. We had no chairs. Un wie wullen ons no de Ooltkolonie to foaren, ons de Benkjes, jie weeten dise Bräda, en dän Hinjarinkj noch mol een bät soo kjniepen, wiels dee wieren aul aunjeräten. Un soo schlap wie dee doa toop. Un doa wia wie bie. See? Un desto mea wie bekaunt sent met dän Ministerio, desto mea kjenn wie uk met Äwazeigung un Bejeistrunk en de Jemeenden metmoaken. Gaunz de latste, hia soo wieda aum dredden Sied unjen. Wenn von eurer Gemeinde Personen mitgeholfen haben, dann danach sehen, dass sie irgendwann oder irgendwie woaren uk kjennen, woo wie sajen, uk irjentwoo woaren kjennen de Jeläajenheit kjrieen, een Zeichnis to jäwen. Mie deit daut sea leet. Un ekj selfst aus Pastor von de Kjoakj mott mie dit to Kopp nämen. Un de Lenj es kjikjen eenjemol, daut wan wie wua jewast sent, daut onse Jemeent, dee froacht nich mol: How was it? Woo wia et? Waut hab jie beläft? Weetst du, wie sent meist goanich mea nieschierich. Hab wie daut Dietsche aul veloaren? Wie Dietsche wieren de nieschierigste Menschen opp de Welt. What's passieet? Wie räden nich aule Enjlisch. Dee well de Schult opp de enjlische Sproak schuwen. Ekj weet nich, von waut ekj daut aunnäm. Oba ekj staund äwa, wie sent en de Philippinen jewast, daut es hia doa unjen bie de Welt, daut es furchtboa wiet auf. Woo een poa Lied mie noch mol jefroacht han: Waut hab jie beläft? Woo wia et doa? Wanea woa jie ons Berecht jäwen? Sure enough, doa sent aul Lied jewast. Oba ekj staund woo weinich. Ekj staund woo weinich. Wie motten von nieem nieschierich woaren, froalich woaren, interessieet sennen. Mensch, du wieescht lang nich en de Kjoakj. Ah, ekj weet, du wieescht doa en Monterrey ooda en Juárez ooda wua emma, du wieescht doa. How was it? Wanea woascht du ons informieren? Wie motten dolla vetalen. We have to bring it out. Un ekj weet, wie haben väl jesajcht, wie wieren väl to nieschierich aus Dietsche. Wie motten wada nieschierich woaren. Wäa nich froacht, waut sajcht de Bibel? Froacht. Klopt aun. Sieekjt. Froacht, dan woa jie waut kjrieen. Sieekjt, dan woa jie finjen. Wan jie aunkloppen, woat junt op woaren. Wie doonen nich mea sea jenuach froagen. Wie kloppen nich mea sea jenuach aun. Un wie bäden nich sea jenuach. Wie motten von Nieen daut Wuat aum Toowen moaken, believe it or not. Wan nich, dan Gott woat ons een Dach aun dän Oam dreien un daut woat ons met Hunj väakomen. Hee sajcht, wan jie nich woaren, dan woaren de Steena aunfangen to vetalen. Soo, dan woa wie leewa vetalen. Soo, näakjstens es uk, aules haft met Jelt to doonen. Wie gonen je opp Sied 4 doa bowen. Aules haft met Jelt to doonen. Un weet jie waut? Siet Metoabeida. Aule waut wie hia sent, daut es nich bloos de Veträda, oba ekj räd nu von de Veträda, oba dit meent uk to ons aula. Wie motten irjentwoo sajen to de Kjoakj, weet jie waut? Ha wie aus Kjoakj een Budget? Weet jie waut een Budget es? Wie han aus Kjoakj emma, okay, ekj weet nich aus wie aula han, oba aus Kjoakj jeweenlich ha wie, wie han een gaunzen Budget, waut wie aules daut Joa brucken, un to waut wie aules wellen Jelt han, wua Jelt saul hangonen. Un ekj well to junt sajen, got no june Kjoakjen un sajcht, wie motten en onsen Kjoakjenbudget bennen sennen. Ministerio de Esperanza mott doa bennen sennen. Dan woaren see sajen, na, wie jäwen aul to de Bibelschool, who cares? Ministerio de Esperanza es noch een Oam, dän fält apoat noch Jelt. Wiels daut Jelt, waut de Scheela hia jäwen toom studieren, daut bruck wie toom Papia un Bieekja un toom dän Buck voll hoolen un de Lierasch betolen. Daut rieekjt nich bie Esperanza. Do you get it? Sajcht de Lied tus en de Kjoakj. Wie motten apoat een renglón han von Ministerio de Esperanza. Un dan woo väl, oba daut mott doa sennen, un dan woa jie seenen, woo daut Joa wies woat no Hecht gonen. Oba wie woaren daut väasechtich sennen. Jemaunt säd to mie mol, disen Wajch, wia mien Hero, Peter Rempel, Kassa Rempel, säd to mie: "Cornelio, schauf un wocha soo sea aus du kaust, soo lang aus du nich Bloot vejeeten deist. Oba schuw die. Don't want wee daut." Soo, wie woaren schuwen, uk met de Jeltsachen. Un daut es nich bloos Jeltsachen, oba daut kjennen veschiedne Sachen sennen. Toom methalpen. Veleicht fält ons noch mol eene Bos, veleicht fält ons een aundret Foatich, veleicht fälen ons Steela, veleicht fälen ons mea Gruppen, veleicht fälen ons eene Plancha. Who cares? Wie sent met een Deel Dinja benoodicht, jo? Een Projektor ooda whatsoever. Soo, ekj kjikj no veschiedne Gowen, besonda aus Veträda. Ekj weet, ekj räd hia nu besonda to junt aus Veträda. Wäa woat to mie sajen, it's time? Oba wanea go wie? Huh? Tell me. Wie gonen bat, no, bat 7:15, nich soo? 7:15. Soo, wie haben noch meist eene haulwe Stund. Good. Soo, jie aus Veträda, un ekj well dit sajen, nich bloos aus Veträda. Wie rennen aula toop. Aula. Wiels wan bloos de Veträda daut sellen sennen, dan bräakjen dee toop. But we all together. Wan wie onse Uagen oprieten, wan wie kjikjen en onse Kjoakjen, waut fa Gowen sent en onse Kjoakjen. Un weet jie, wie Kjoakjen sent nich aula jlikj stoakj met Gowen begoft. Eene Kjoakj haft Menschen, dee sent opp dise Sach begoft. Eenje Menschen sent jraslich sea begoft met Kjinja schaufen. Dee sent begoft met Títeres, dee sent begoft met Dramas, dee sent begoft met aulahaunt veschiednet. Dan kaun hee, dan haft hee opp eemol haft hee doa eene Klompen blosen un dan haft hee doa dän gaunzen Sindach haft hee met de Kjinja doa rom un moakt met aulahaunt met blosen. Un romkjikjen, waut fa Menschen ha wie en de Kjoakj, waut Ministerio de Esperanza kunn eene groote Help sennen, om dän Mission wiedabrinjen. Un ekj well junt daut hia sajen, Mejales un Frues. Ekj kaun emma noch nich wachten, daut jie nich mol woaren oppkomen un sajen: "Ekj woa doa mol Teejenäajel knipsen, ekj woa die de Feet wauschen, ekj woa die massagen un de Teejenäajel wiksen, un dan woa wie noch Finjanäajel wiksen, un wäarent wie daut doonen, woa wie de Menschen vom Evangelium vetalen, von Jesus Christus siene Leew vetalen." Ekj sie mol opp een Missionsberecht jewast, wua see trigjkjeemen un dee vetalden groote Dinja, waut see met een Teejenäajel oppfiksen hauden jedonen un Finjanäajel wiksen. Un woo dee hauden kunt vetalen, eye to eye. Bloos veleicht no de Teejen kjikjen un dan daut Evangelium loten derchkomen. Do it. Proow daut mol. Schämt junt nich. Dan schie jie dän Mensch aun un wan jie dän noch well een bät schät, dan drekj jie dän derch dän Foot noch eemol en de Goot. Un daut Evangelium woat daut waut schaufen. Believe it or not. Be creative. Un kjikj no de veschiedne Gowen, Games spälen. Veschiedne Games, waut jie kjennen brucken, doa opp een Park, aulahaunt. Doa sent dusent Dinja, waut wie kjennen ons loten toofaulen. Ekj saj emma, wie wellen Räajenboagen-Menschen sennen. Be a rainbow person. Waut meent rainbow? Brinjt aule Kjlieren äwa däl, waut et jäwen deit, waut wie doa brucken doonen. Toom doa opp veschiedne Wäaj schaufen. Un seenen, hia sent Menschen, dee haben sikj daut äwalajcht, dee sent hia aunjekomen un daut sent nich soone kolde, dreeje Menschen, dee wellen ons bloos veprädjen, no. Wie sent hia toom junt serven un jie sellen daut weeten un seenen, hia sent Menschen, dee haben Gowen un dee loten sikj en aulahaunt veschiedne Sachen nenn. Soo, opp dän dredden Punkt, opp Punkt 4, Veleicht es daut uk goot, jie aus Veträda von de Kjoakjen, daut jie von dee Menschen, waut wudden en de Kjoakj sennen, met woone jie toop aulmol sent em Ministerio de Esperanza aktiv jewast, eene WhatsApp-Grupp moaken. Un jie wellen doa, nu kjemt een freschet Dinkj opp. Hey, jie wieren ea doa, dan woa wie wada foaren. Un hia mucht ekj mie bekaunt moaken. Un dan hast eene Grupp un best nich mea auleen. Un dan hast du aum Boot aul diene Schopkjes un diene Grupp doamet un dan woa wie stoakja, jo. Un dee woaren halpen dreien. Veleicht tweschen noch mol toop fa toop komen fast bie äten un met vetalen, wua jie jewast sent un waut näakjstet saul passieren. Soo, aus Veträda es et uk sea wichtich, daut jie bestendich woaren aktualisierte Informationen en de Jemeenden nenschekjen. Waut meent dit? Stendich, Jacobo Lozano es bie ons, un ekj mott die eefach aul een 10 jäwen. Du hast die woarschienlich vebätat. Latsten Sindach, you did a terrific job, Jacobo. Can't believe it. Un weetst waut? Ekj well to junt sajen, aum Aunfank säd Jacobo, un ekj, doa well ekj die sest een bät omdreien, oba nu Sindach deetst du daut soo fein, soo nu bruck ekj daut nich, nu woa ekj die leewa lowen hia. Soo Sindach sajcht hee, wie von Ministerio de Esperanza, nu haud hee sikj dan schon lecker aul aunjetrocken. Ver Wienachten säd hee, dee wellen no Monterrey foaren. Daut es Jakob, du best noch nich werkjlich jetauft. Doa, jane, wie nich, oba dee wellen. Nu Sindach rät hee von wie. Jie aus Veträda un wie aula, wie räden nich von daut Ministerio de Esperanza. Wie aus Ministerio de Esperanza, we, together, we are strong. Wan wie räden von dee. Ekj saj emma, Lied, waut noch nich Lied en de Jemeent sent, dee räden emma von dee Jemeent, oba soo boolt aus maun en de Jemeent es, dan woa wie nu hak uk een Schalek un dan motten wie dee schlieslich auntrakjen. Un dan räden wie von onse Jemeent tus, en Steinrich, ooda wua emma, von wua emma wie komen. Daut hieet sikj aul bät noda, jo. Aus dee. Wan emma jie tus Information äwabrinjen doonen, wie aus Ministerio, aus Kjoakj, together. Auleen kaun maun aul noch wiet gonen. Jakob Giesbrecht, ekj wunda aul, woo wiet hee aul auleen jefoaren es. Oba nu met ons aula toop woa wie noch väl wieda. Noch väl wieda. Soo, näakjstens. De vieede Punkt doa. Ah, no, daut es de vieede. Bestendich niee aktualisierte Informationen en de Kjoakj woaren. Lot junt daut nich en Oolent woaren, de Kjoakj berechten. Veleicht met een korta Video, met een kortet Bildaberecht brinjen. Brukt nich lang sennen, oba brinjt de Kjoakj emma fresche News. Un vetalt, waut jie beläft han, woo Menschen sikj bekjieet han, ooda waut doa fa Struggles jewast sent, ooda waut doa fa schwoare Dinja veleicht beläft han, whatsoever. Brinjt de Kjoakj Information. Un vejät nich, de Jemeent un uk eenzelne Persoonen to bedanken fa waut see han metjeholpen. Dankscheen, Jemeent, fa ons unjastetten, fa dit un dit, daut wia werkjlich een Säajen. Haft ons, wia ons toom Nutzen. Wie gonen äwa no de fefte Sied. Soo, Punkt C. Woo kjenn wie praktisch nu waut praktisch en de Jemeent es nenbrinjen? Toom Deel hab ekj aul von dise Dinja jewast, et es uk aul praktisch, oba veleicht eenje Dinja noch een kjlien bät dolla sennen praktisch nentokjrieen. Soo, wan wie denkjen aun praktische Sachen en de Kjoakj nenbrinjen, implementieren, daut meent nendoonen, nenplaunten, nenwartlen. Soo, met de Leida ooda met de Leidaschoft ons en Kontakt saten. Soo aus Jakob aul säd, met waut Nieet aunfangen es jeweenlich schwoa. En onse Jemeenteleidashoften sent nich onbedinjt aula emma fuaz bekaunt met waut wie doonen, uk nich bejeistat. En onse Kjoakjen, dee han väl goode Dinja, waut dee doonen. Un met väl von de scheene goode Dinja, waut see aul doonen, sent wie maunchmol soo beschaftich, daut ons daut aul nich mol jankat, noch no waut Freschet to horchen. Wiels wie sent aul meed, wie han aul soo väl, wie komen daut nich no. Soo, wan wie wellen en de Jemeent nenkomen, dan ruhich, natieelich, sanft, met de Leidaschoft junt befrinden un dan met dee aunfangen to schaufen, nich opp een Ziel enj. Waut jie daut haft aul Church Splits jejäft. Daut wan eenje Menschen bejeistat sent äwa Mission un waut nich uk noch emma, un dee fangen vom Ziel enj aun, un dan opp eemol woat de Leidaschoft en, doa formt sikj irjent waut un dee wellen irjent waut doonen, un dan kjemt daut hia enne Hecht un dan, na waut jeit hia bloos aun? Fangt aum Kopp aun, aun de Leidaschoft. Wies, met Leew, met Väasecht. Un deelt met, waut opp jun Hoat licht un waut jie wellen metdeelen un waut Ministerio de Esperanza aul jedonen haft un waut dee doonen un soo wieda. Un daut es nich bloos enne Kjoakjen, daut es wua emma wie naunkomen, wua wie veleicht no Fondos sieekjen doonen un soo wieda. Aum Kopp aunfangen, nich aum Ziel auleen. Punkt 2 hia unja C. Mol veleicht een Gottesdeenstplan. Jie aus Veträda, veleicht toop met däm Direktor, toop mol un veleicht sajen, kjenn wie mol enne Kjoakj een Gottesdeenst han. Von Ministerio de Esperanza ut. Wie aus Veträda un veleicht von dee, waut en onse Kjoakj aul met vewekjelt jewast sent, en dise Projekten, waut wie han aus Ministerio de Esperanza aul jedonen, kjenn wie mol een Gottesdeenst han. Dan kunn Jakob Giesbrecht doa veleicht eene Evangelisationspredigt han. Daut felt am nich schwoa, dän haud jie sullt seenen mol en de Philippines prädjen. Daut haud ekj nich jedocht von däm. Dee kaun uk sea. Un dan, un jie wudden metdeelen, jie wudden veleicht eene korte Slideshow han, un veleicht sinj jie doa, ooda veleicht vetal jie, un dan veleicht ha jie doa noch een kjlien bät een Puppet Show, waut jie doa opp de Mission jedonen han, veleicht uk daut mol tus mol kort doonen. Waut weet ekj, waut jie doa aules wudden doonen. Froagt mol een Gottesdeenst to han von Ministerio de Esperanza ut. You can do it. Poa Sindach wieda. Froagt no Plauz. De Kjoakjen woaren nu een poa Sindach wieda, wua wie onse Prädjakalenda wada moaken. Un veleicht, Ruben, du best hia un ekj sie hia, un waut ha wie noch aules fa Prädjasch? Veleicht sell wie doaraun denkjen, daut wie wellen een Sindach nenplonen, wua Ministerio de Esperanza woat een Gottesdeenst han. Right? Let's do it. Dän Wajch kjenn wie praktisch en de Kjoakj aunkomen. Soo, nu mott ekj sajen, wua sent wie nu noch? Punkt 3 doa. Persönliche Erlebnisse mitteilen, die uns zu Herzen gegangen sind. Daut wudd aul veleicht doa, veleicht met sennen, wan wie wudden, dit doo wie persönlich, to persönliche Persoonen en de Kjoakj, ooda uk em Publikum, oba uk wan wie denkjen aun een Gottesdeenst, kunn daut sennen. De Punkt 4 doa es informieren über spezielle Nöte, wie, weet jie, wie wellen wada een Event doa han, un ons fälen doa veleicht Plautsaunwiesa. Un jie seenen en june Kjoakj, doa sent waut Menschen, dee sent besonda begoft fa Bejreessa sennen ooda Plautsaunwiesa. Kloppt dee opp de Schulla. Moakt bekaunt en de Kjoakj. Un veleicht ha jie soogoa en de Kjoakj een, kjemt hia, jleew ekj, noch wua han, een Blaut uthenjen en de Kjoakj. Wie wellen een Event doa han. Un dee woat dan un dan sennen. Un dit sent de Dinja, waut ons doa fälen dan. Daut daut em Bulletin nenkjemt. Un daut de Kjoakj bekaunt woat. Ons fälen dise Dinja. Un dan nich bloos daut doa opp Papia han, daut Papia deit nuscht, wan du un ekj doa nich waut met doonen. Doa mott waut hinja stonen. Un dan denkjst du veleicht, jo Mensch, daut wudd een Bejreessa sennen. Dee jlikjt Menschen von wiet auf aul, ah, die sach ekj latst eemol wua. Qué bueno que viniste. Ah, du hast doch diene Famielje jebrocht. Qué bueno. Un dan veleicht Plautsaunwiesa. Dit es de Bejreessa hia bloos, oba dan haft eena, oh, jie wint, Paka, doa es een feina Plauz. Feina Plauz fa die un diene Famielje. Ooda jie han veleicht waut, wie wellen een Speiskauma, wie wellen doa Äten moaken. Wiels hia sent een poa Lied en onse Kjoakj, dee sent utjetäkjent toom Äten moaken un halpen utdroagen. Un daut es veleicht nich soo goot toom Äten moaken, oba daut es jeeejent toom daut Äten vedeelen ooda whatsoever. Ooda Steela oppflieen. Weet jie daut, daut nich aule Menschen vestonen, Steela han to flieen? Weinich vestonen daut. Oba wan jie opp eemol weeten, daut es eena, dee vesteit Räden to moaken, un soo es de Steela doa motten, nich emma soo toop, daut wie doa disen Wajch sent. Doa mott noch eene Fust tweschen sennen, waut jie nu aul sajen. Jie motten Steela wua han setten, bitte, daut sent soone Breeda aus dit, doa mott eene Fust breet uteneen sennen. Ekj weet nich, ha wie soone Bäbystälakjes, waut wie doa han saten dan. Emma wada, wan ekj wua han kom, ekj saj, dise Menschen han vestonen noch nich Steela opptostalen. Dee fält daut noch mol to lieren. Un emma wada, aul fa 30 Joa sitt maun daut. So, keep it in mind. Wan jie Steela han saten un jie sent en june Kjoakj, hia es een Mensch, dee vesteit bosich Steela opptosaten un woo daut dee han hia, kloppt dän opp de Schulla. Krakjt dän fält ons bie Ministerio de Esperanza. Un soo sent doa väl veschiedne Dinja, waut ons kaun fälen. Kjikjt no de Gowen doa un kloppt dee opp de Schulla un sajcht, ons fält junt. De latste Punkt, ooda de latste Punkt 5 es, ooda unja Sied 5. Rät met de Jugendpastores, met de Jugendleida, miene Jugendleida veleicht, ooda veleicht ha jie en june Kjoakj veschiedne Gruppen, diferentes grupos. Wie han en onse Kjoakj nu miene Jugend, wie han Jugend, wie han junge Lied, wie han 50 plus. Un ekj weet nich, waut wie aul aules noch en de Kjoakj han. Wiels doa kjenn wie romkjikjen. Wie han en onse Kjoakj een Maun, I can't believe it. Dee haft eene Gow, Mell opptoriemen. And he loves doing it. Un ekj sie soo dankboa fa dän Mensch, waut wie en onse Kjoakj han. Däm jeit daut scheen, daut Mell to läsen un daut Mell aun Plauz brinjen. Can you believe it? Daut es eene Gow. Un dee mott maun sajen, weetst, bie Ministerio Esperanza fält ons krakjt die. Eene wundaboare Gow. Eene wichtje Gow. Soo, wan wie denkjen, wan wie met de Jugendpastores räden, un dit es eena von onse Liera von de 50 plus. Soo, doa sent soo väl. Sat junt met dise Menschen em Kontakt. Soo, latsta Punkt hia aun miene Sied, hia noch een poa Jedanken hia. Een Informationsblatt enne Kjoakj nenschekjen. Un daut kjenn june Secretaries brucken enne Kjoakj, ooda wäa met dän Bulletins moaken deit, met Information, Uthenjen un soo wieda. Un veschiedne Veranstaltungen, wua dee veschiedne Veranstaltungen woaren sennen, veleicht enne Tookunft. Ekj jleew, Jakob, ekj weet nich, woo väl wie woaren rutjäwen kjennen, waut nu en 2024 saul passieren. Daut de Kjoakjen weeten, dit sent Dinja, waut en de näakjste Moonaten woaren passieren, daut gaunze Joa. Un veleicht uk aul soogoa bie de 25. Because Ministerio de Esperanza haft aul jeplont waut aun de 2025. Can you believe it? Un doa woaren noch een Deel Menschen brucken. Wie haben groote Eventos jeplont. Grandes. Soo, daut de Kjoakjen weeten, waut doa aungonen deit. So, make an information sheet available in the churches where various events will be added, also in which areas you can help. This will help give you ideas. Toom Schluss hia, dit well ekj junt metjäwen, daut hab ekj mol jelieet. Joaren trigj wia ekj mol opp een Retiro, opp een Retreat von Retreats. Daut es interessaunt, nich soo? Ekj wia opp een Retreat von Retreats. Un daut wia en Oaxaca. Daut nand sikj eene Capacitación para Camperos. Un ekj wia fa väle Joaren een Campero jewast, daut meent een Camplehrer. Un fuaren wie doa han, un daut hechste, waut ekj doa jelieet hab, ekj hab doa Dinja doa jelieet, oba waut mie daut dollste aum Denkjen jebläwen es, un dis Josías Mendoza säd dit: "Ustedes son camperos." Un jie haben daut een bät soo to hoolen, jie woaren een Camp plonen, dan hab jie wada fa 12 Moonat Fräd. Hab ekj wada mienen Job jedonen. Ah, nu kjemt wada Tiet, wie motten Freizeit haben. Un dan morjen hia opp un dan, oh, wäa woat ons Rädna sennen? Un wäa woat de Klaussen jäwen? Wäa woat de Cook sennen? Na, sie wie wilt. Un wie haben noch aules, waut ons toop to roopen. Dan sajcht hee, soo schauft daut nich. Sajcht hee, een Campero es 12 Moonat daut Joa Campero. Un daut es waut ekj ons well von de, aus Veträda sajen un aul dee, waut wie hia sent. Wie sent 12 Moonat dit Joa Ministerio de Esperanza SBS. Daut dreit emma. Dan sajcht hee disen Wajch, un woo sent wie een Campero 12 Moonat dit Joa? Sajcht hee, wua emma du best. Du best een Campero, daut hast du en dien Kopp, daut hast du en dien Vestaunt. Dan denkjst du, ah, dis Mensch, dän sell wie ons enloden to een Retreat. Daut wudd een Rädna sennen, dee wudd ons dit un dise Thema brinjen kjennen. We need him. Ho, dan jeist un rätst met däm. Un dan sajchst, ah, dis Mensch, dee es goot. Dän wudd wie brucken veleicht fa Sports, dän wudd wie brucken fa waut emma. Un daut woa jie nich jleewen, waut daut en mien Läwen jedonen haft, 12 Moonat dit Joa beschaftich sennen met Freizeit. Ekj sie 30 Joa met Freizeit vewekjelt jewast, directamente. Un dit wia aul opp een Enj, wua mie dit dan sea wichtich wort, dan stieech ekj doa rut. Ekj sie 12 Moonat dit Joa Direktor bie de Bibelschool. Ekj sie nich bloos de 3 Moonat, waut et ieescht wia. Nu hab wie wada voll School aun. Oba mien Kopp, mien Vestaunt un mien Mensch dreit 12 Moonat dit Joa, 24 Stunden Dach Bibelschool. Dan kjemt noch Ministerio doa aun, dan es de Kjoakj doa. We have no vacation. No vacation. Ons Vestaunt, ons Denkjen kaun kjeene Vacation haben, nie nich. Wan du noch no de Beach foaren deist, daut woat emma dreien. Woat emma. Un ekj well junt halpen dän Chaleco auntotrakjen, 12 Moonat dit Joa Ministerio de Esperanza SBS han. Wie sent kreativ, wie loten ons doa nenn, wie bäden fa Ministerio de Esperanza SBS, wie bäden fa dän Direktor, fa dän Exekutiv, fa de Veträda, fa de Kjoakjen un fa de eventos, waut doa wellen sennen, un wua emma doa woat, je emma waut aun sennen. Please, por favor, nämt daut to jun Hoat, bät doafäa, besieekjt daut, oabeit met. Gott well groote Dinja doonen, derch die, derch mie un derch noch väle Menschen mea. Que Dios los bendiga.